Atención, para que este canal siga existiendo, necesitamos mucho tu ayuda. Suscríbete, haz clic en el botón de me gusta, comenta y comparte este video. Solo así podremos seguir produciendo contenido para ti y difundiendo el mensaje estoico por el mundo. ¿Cuántas veces has sentido que tu mente se parte entre lo que desea y lo que acontece? Ese nudo en el pecho que pide garantías al mundo, esa fatiga de negociar tu paz con lo imprevisible, es el precio de haber olvidado dónde reside tu poder. La serenidad estoica no nace de la ausencia de tormenta, sino del dominio de la brújula. El mundo cambia, pero tu juicio puede permanecer recto. Tu fe no depende de resultados, sino de la fidelidad al bien que practicas. Si todo se derrumba, pero mantienes tu intención limpia, no has perdido nada esencial. Escribe en comentarios: acepto lo que es, elijo lo correcto. Si no puedes escribirlo, aún no estás listo para ser verdaderamente estoico. El agobio es una mente mendigando imposibles. Cuando la imaginación se disfraza de necesidad, cada posibilidad duele como amenaza. Queremos seguridades, pero el mundo solo entrega materia prima, hechos, no promesas, y ahí nace la esclavitud, cuando das a los acontecimientos el poder de decidir quién eres. La serenidad comienza cuando restituyes las fronteras. Fuera, el destino; dentro, el juicio. Quien confunde ambas regiones vive cansado de todo. Quien las distingue descansa incluso en medio del caos. El alma se vuelve arquitecta del sentido, mientras el ruido externo pasa. Esa es la verdadera libertad, no escapar del mundo, sino dejar de mendigarle licencia para estar en paz. Vivir en consonancia con el Logos no significa resignarse, sino participar en la arquitectura del mundo sin romper su lógica. El destino no es un tirano que impone, es una gramática que enseña a declinar el verbo ser sin mentiras. Cuando tu voluntad se ajusta al orden de lo real, nace una serenidad que no depende de triunfos, sino de coherencia. El sabio no exige que la frase de la vida sea dulce, solo que tenga sentido. La fe se vuelve adulta cuando confía en ese sentido aún en medio de frases duras. No busca milagros, entiende el milagro de existir en armonía con lo necesario. Esa aceptación no apaga el fuego interior, lo convierte en luz serena que ilumina sin quemar. Hay en ti un territorio que ningún golpe puede conquistar, tu facultad de juzgar. Todo lo demás, salud, fortuna, reputación, duración, es dominio del azar. Pero tu intención, tu elección, tu rectitud pertenecen al ámbito de lo inviolable. Cuando olvidas esa frontera, pierdes el cetro por monedas de barro. Cuando la recuerdas, incluso la pérdida se transforma en propósito. El mundo puede arder, pero tú decides si ser humo o llama consciente. Escribe en comentarios: nada externo decide quién soy. Si evitas escribirlo, quizás aún cedas el mando de tu alma a lo que no lo merece. La serenidad no se conquista negando las emociones, sino jerarquizándolas. El miedo que usurpa el juicio, la ira que destruye la medida, el deseo que esclaviza la razón. Todos ellos son ecos del desajuste entre impresión y comprensión. El estoico no anula las pasiones, las reforma. De su raíz enferma brotan nuevas fuerzas: alegría por lo recto, gratitud por lo inevitable, reverencia por el orden común. En ese jardín interior donde florece la virtud, el ruido pierde su derecho de mando. El alma no se enfría, se aclara. La tempestad sigue rugiendo, pero la nave ya no depende del viento, sino del timón. Cada instante es un tribunal donde tu mente dicta sentencias que te modelan. Entre la impresión que llega y el consentimiento que das, se decide la arquitectura de tu carácter. Quien aprende a suspender el juicio, evita que el error se transforme en hábito.
Esa es la verdadera técnica del vivir. Responder con lucidez antes que con reflejo. En esa pausa diminuta donde cabe el mundo, la razón se impone como juez del impulso. Repetido una y otra vez, ese gesto mínimo se vuelve destino. Porque la serenidad no es un evento, es la consecuencia acumulada de elecciones justas en silencio. Cuando la mente recupera la proporción, el mundo recobra medida. Donde antes reinaba el todo o nada, aparece el matiz. Donde había catástrofe, surge contingencia. Pensar con proporción es devolver a cada cosa su peso real. El estoico aprende a decir, esto es lo que es, y en esa simpleza reposa su libertad, porque quien aceita la realidad desnuda puede preguntarse con serenidad, ¿qué es lo debido? Ahora, el exceso era ruido, la medida, música. Nada cambia fuera, pero dentro nace el silencio de la mente que ya no exagera. Los bienes y males aparentes pierden su tiranía cuando se les llama por su nombre justo. La riqueza, la salud, la fama. Preferibles, sí, pero no bienes. La pobreza, la enfermedad, la pérdida, reusables, no males. Esta taxonomía moral reconstruye el eje roto del alma. El valor deja de ser horizontal, circunstancial, y vuelve a ser vertical, ético. El sabio puede entonces caminar por el mundo como por una plaza abierta, sin temor a los giros del destino. Todo se torna material de virtud, y nada que se le quite le resta lo que de verdad le pertenece. Amar el destino no es rendirse al sufrimiento, sino consentir con el tejido del mundo como quien acepta la partitura antes de tocar. El amor fati no glorifica la herida, glorifica la lucidez de quien la atraviesa sin renegar del sentido. Decir sí al presente, incluso cuando duele, es una forma de inteligencia moral. Reconocer que cada hecho, por duro que sea, llega con una posibilidad de excelencia. Nada destruye más que el rechazo perpetuo de lo inevitable. Amar el destino es transformar la resistencia estéril en una cooperación activa con la realidad. El camino hacia esa madurez del ánimo se ensancha cuando el yo sale de su órbita estrecha y entra en comunión con el común. El estoico sirve a una ciudad mayor que su cuerpo, mayor que su época. Al mirar por el bien compartido, la propia herida se vuelve leve, parte de una arquitectura más vasta. El sufrimiento deja de ser biografía y pasa a ser participación. En ese servicio silencioso, el alma se agranda sin soberbia. No busca protagonismo, busca pertenencia a lo real. Y en esa pertenencia encuentra la paz que la fortuna no sabe dar. La serenidad que sostiene la fe también sabe estar sola, no como retiro del mundo, sino como espacio donde la mente vuelve a escuchar su centro. En el silencio, las máscaras caen, las urgencias se disuelven, la presencia se vuelve exacta, lo que parecía abandono se revela descanso. El tiempo ya no es enemigo, sino aliado. Ya no urge, acompaña. En esa soledad iluminada, la convicción se afila. No necesito testigos para ser recto. Escribe en comentarios, mi silencio no es vacío, es fuerza. Si no puedes hacerlo, tu paz aún depende del ruido de los demás. La vida pone a prueba esa fortaleza interior con 3 exámenes inevitables: el dolor, la pérdida y la muerte. El dolor mide la firmeza del juicio. Sufrir no es fallo, rendirse sí. La pérdida interroga el origen del valor. Si lo que se fue se lleva tu dignidad, nunca fue tuyo del todo. Y la muerte, la última maestra, nos devuelve la proporción. No niega la vida, la enmarca. Recordarla no deprime, ordena. Nos enseña a hablar menos mentira, a gastar menos alma en lo que no importa, a vivir con la nitidez de lo finito. La serenidad que sostiene la fe se resume en una doble operación interior: consentir con lo que es y elegir lo que debe ser. Concordar sin elegir es pasividad. Elegir sin concordar es guerra civil.
Cuando ambas acciones se funden, el alma encuentra la alquimia perfecta entre paz y potencia. No necesita que el mundo cambie para estar en calma, ni que el destino se ablande para seguir siendo justo. Todo acto, incluso el más pequeño, se convierte en un punto de contacto entre el orden cósmico y la voluntad moral. Esa unión silenciosa es la verdadera grandeza. En el corazón de esa grandeza late una forma de belleza que no depende de rasgos, sino de trayectorias. La coherencia es su arquitectura secreta, la línea nítida entre lo que se cree y lo que se hace. En su luz, incluso la sombra tiene dignidad. El rostro del estoico no brilla por ausencia de dolor, sino por la constancia con que sostiene su norte moral entre los escombros. Esa constancia es su estética, su fuerza y su fe en movimiento. La serenidad, al final, es la forma más pura de fidelidad al bien. Dejar de agobiarse no es renunciar a sentir, es aprender a sentir con medida. Las emociones no son enemigas, son señales que apuntan a juicios equivocados o justos. El estoico las escucha sin someterse a ellas. Detrás de cada agitación hay una idea distorsionada sobre lo que depende o no depende de nosotros. Restablecer esa frontera es el inicio de toda serenidad. Cuando la mente deja de comprar miedo y vender esperanza barata, el alma ahorra energía para el único trabajo digno: vivir según razón y virtud. Esa virtud no es abstención, es arquitectura interior. Se construye con actos rectos, con decisiones pequeñas, repetidas hasta volverse hábito. La serenidad, entonces, no llega por iluminación repentina, sino por repetición paciente. No es fruto del milagro, sino de la disciplina. Cada instante se convierte en un ladrillo moral y el carácter entero en una catedral silenciosa. Allí no entra el ruido del mundo, pero desde allí irradia una calma que fortalece a todos los que la contemplan. La serenidad que sostiene la fe no teme el fracaso porque no mide su valor en resultados. Su métrica no es el éxito, sino la rectitud. Un corazón gobernado por la virtud puede perder todo sin perderse. En esa coherencia, la fe deja de ser esperanza de premio y se convierte en confianza en el bien mismo. El estoico no cree en recompensas, cree en sentido. Actúa porque el bien lo llama, no porque el destino lo aplauda. Esa convicción lo vuelve inquebrantable. Ya ha ganado mientras actúa con verdad. El mundo, exterior, imprevisible y mutante, se convierte entonces en maestro, no en carcelero. Cada obstáculo deja de ser una ofensa y pasa a ser materia para ejercer la virtud. Donde antes había queja, aparece oportunidad. Donde antes había impotencia, surge entrenamiento. El dolor, la incomodidad, la incertidumbre, todos se transforman en ejercicios de libertad. El sabio no busca que la vida sea dócil, busca ser digno de lo que la vida le dé. Así, lo inevitable deja de herir y empieza a educar. Esa educación del alma se apoya en 4 columnas silenciosas: sabiduría, justicia, coraje y templanza. La sabiduría disciplina los juicios, separa impresión de realidad y enseña a decidir con serenidad. La justicia descentra el yo y lo ordena al bien común, curando la herida del egoísmo. El coraje enfrenta el dolor sin rogar clemencia, convirtiendo la dureza en dignidad. Y la templanza doma el deseo, devolviéndole proporción y espacio al alma. De su equilibrio nace una luz constante, la serenidad, como consecuencia de la virtud. La mente que así se gobierna ya no negocia su paz con el azar. No pide garantías, actúa con propósito. No teme el mañana porque confía en su manera de estar hoy. Su fe no reside en el resultado, sino en la conciencia de obrar bien. Esa confianza es la antorcha que atraviesa las noches del destino. Puede tropezar, pero no se extravía. Puede perder bienes, pero nunca la brújula.
cada acto justo renueva la certeza de que el Logos sostiene al mundo y que lo bueno, aunque invisible, nunca deja de ser real. Cuando el alma se acostumbra a esa claridad, las viejas sombras pierden influencia. El miedo deja de ser oráculo y la esperanza deja de ser narcótico. La mente aprende a descansar en la verdad, incluso cuando duele. Lo que antes provocaba ansiedad, ahora provoca reflexión. La serenidad no elimina la emoción, la orienta. En lugar de reaccionar, comprende. En lugar de huir, observa. Así el sujeto descubre que su equilibrio no depende del silencio externo, sino de la melodía interior que él mismo compone al juzgar con justicia. Esa melodía se vuelve más pura cuanto más se ajusta al Logos universal. Nada en la existencia humana queda fuera de esa armonía. Ni la gloria ni la pérdida, ni el inicio ni la partida. La serenidad que sostiene la fe es el reconocimiento continuo de que el bien no se interrumpe nunca, aunque cambien los escenarios. Vivir de ese modo es como hablar la lengua del cosmos sin tartamudeos. Cada pensamiento justo, cada acto honesto, es una sílaba pronunciada correctamente dentro del orden del ser. Pero esa armonía no se conquista de una vez. La mente, como el hierro, necesita ser templada muchas veces para no quebrarse ante el golpe. La serenidad estoica es fruto de esa forja, de recordar a diario que nada externo toca lo que define quién eres. Caer no es fallo si te levantas fiel a tu criterio. Sufrir no es derrota si el dolor se convierte en comprensión. Sostener la fe no es esperar consuelo, es caminar en coherencia cuando nada promete alivio. Escribe en comentarios: prefiero ser justo antes que estar seguro. Si no puedes escribirlo, busca qué precio estás pagando por tu paz. Así, la serenidad deja de ser un lujo emocional y se convierte en una estrategia de existencia. Es la manera más sobria y lúcida de decir sí a la vida. No pide al universo explicaciones ni garantías, solo la oportunidad de actuar correctamente. Y ese acto, aunque nadie lo vea, aunque parezca inútil, sostiene el orden entero del mundo. El cosmos no necesita de nuestra victoria, sino de nuestra rectitud. Cuando uno obra con esa conciencia, ya no teme perder. Teme únicamente traicionar su naturaleza racional, su deber de vivir conforme al bien. Por eso, la serenidad se muestra al final en la manera de encarar las pérdidas. Quien sabe distinguir entre lo que puede perderse y lo que jamás se negocia, afronta el adiós sin quebrantarse. Lo esencial, la rectitud, el juicio, la intención, nunca se marcha, mientras elija mantenerse fiel. Todo lo demás es perífrasis de la vida, decorado que cambia. El verdadero duelo llega solo cuando uno se traiciona a sí mismo, y es ese desgaste el único fracaso irreparable para el estoico. La existencia se vuelve entonces un escenario donde el valor se mide en la coherencia de cada acto, no en la fortuna acumulada. Cada encuentro, cada dificultad, cada instante rutinario se renueva como ocasión de confirmar la propia estatura moral. El mundo invita a quejarse y buscar atajos, pero el estoico responde con la calma del que ya eligió su lugar. La quietud no es renuncia, es forma suprema de afirmación. Soy lo que decido ser, aquí y ahora. La fe se sostiene precisamente porque no pide seguridad, solo sentido. El dolor, cuando se asume desde la razón, deja de ser un enemigo y se convierte en aliado. Enseña la medida real del ser, revela qué juicios eran falsos y qué afectos eran desordenados. El sufrimiento sin comprensión destruye. El comprendido purifica. El estoico no busca eliminarlo, sino integrarlo en su estructura moral, dándole uso. El alma madura cuando aprende a sufrir con propósito, a mirar la herida no como castigo, sino como frontera donde la virtud se pronuncia más clara. Allí nace la paz que no depende del consuelo,
En esa madurez también se extingue la necesidad de aplauso. La serenidad encuentra belleza en la discreción, fuerza en el anonimato, certeza en el silencio. El sabio no se mide por cuántos lo siguen, sino por cuán inmóvil permanece su justicia entre las variaciones del destino. En ese recogimiento digno se disuelven la soberbia y la queja. Lo que queda es pura presencia, mente despierta, voluntad tranquila, corazón obediente al logos. Vivir así es ser testimonio de una fe que no se predica, se encarna. La mente que alcanza esa quietud se convierte en guardiana del instante. Ya no vive prisionera del pasado ni rehén del futuro. Encuentra plenitud en el acto presente, donde se decide quién es y cómo mira. Esta atención radical convierte cada segundo en oportunidad de rectitud. Nada es tan pequeño que no sirva para ejercitar la virtud. Pensar, hablar, responder, callar. Todo gesto, cuando nace del juicio recto, se vuelve entrenamiento espiritual. La serenidad es, en el fondo, la forma más alta de vigilancia consciente. Con el tiempo, esa vigilancia se transforma en gratitud. El estoico aprende a amar incluso lo que antes temía, porque reconoce en cada suceso la firma del logos. Lo que llamaba azar, ahora le parece orden. Lo que llamaba castigo, enseñanza. La fe que sostiene ya no pregunta por qué, pregunta para qué. Cada día vivido con coherencia se convierte en una ofrenda a la razón universal. Así, cuando llega la noche o la pérdida, no hay reproche. Solo la serenidad de quien ha habitado fielmente su tarea en el mundo. Esa tarea no es otra que conservar la armonía entre pensamiento y acción. El desequilibrio aparece cuando el querer desobedece al entender, cuando la emoción toma el lugar del juicio. La serenidad estoica consiste en reconciliar esas dos partes sin violentarlas. Que el corazón sienta, pero bajo el gobierno de la razón. Que la razón decida, pero sin despreciar la vida. Esa colaboración perfecta entre logos y patos convierte al ser humano en microcosmos del universo ordenado. En su interior late, en miniatura, la misma inteligencia que sostiene las estrellas. Por eso, cuando el estoico contempla su entorno, ya no ve caos, sino correspondencia. La pérdida de un puesto, el desprecio de un amigo, la enfermedad o el azar no rompen su enlace con el todo, lo reafirman. Cada hecho encaja en una trama mayor y comprenderlo le ahorra lágrimas innecesarias. No se endurece, se afina, no se distancia, se integra. Esa comprensión profunda disuelve la arrogancia de quien exige al mundo que sea cómodo y deja en su lugar la reverencia de quien entiende que todo lo esencial ya le ha sido dado. Cuando la reverencia sustituye a la exigencia, la serenidad se convierte en forma de amor, el amor fati. No es un amor frágil que depende de la dulzura de los días, sino un consentimiento radical ante lo real. El estoico mira el destino y dice, no necesito que me sea favorable, solo quiero ser digno de él. Esa aceptación eleva lo cotidiano a rito, lo inevitable a oportunidad. Escribe en comentarios, digo sí a lo que es. Si no puedes hacerlo, es porque aún confundes el control con la plenitud. En ese sí sereno se cierra el círculo. La fe deja de ser expectativa y se convierte en comunión con el logos. No se pide más luz, se aprende a ver en la que ya existe. No se sueña con otro mundo, se honra este con rectitud presente. Ese es el milagro discreto del estoico. Transformar la necesidad en sentido, la adversidad en tarea, la incertidumbre en confianza. Quien alcanza esa paz puede caminar entre ruinas sin perder su orientación. Ha comprendido que el universo no promete consuelo, pero siempre ofrece sentido suficiente para quien quiere mirar con razón y actuar con virtud. Esa confianza no se rompe ni siquiera ante el misterio final. La muerte, frontera inevitable, ya no es amenaza, sino confirmación de un orden mayor.
Lo que el sabio teme no es dejar de existir, sino haber vivido sin nobleza. La serenidad ante la muerte nace del mismo principio que la serenidad ante la vida: aceptación lúcida y fidelidad al bien. Quien ha vivido cada jornada en armonía con el Logos no necesita posteridad. Su obra está completa en el instante en que respira con rectitud por última vez. Así, la fe que parecía celestial se demuestra práctica. No consiste en creer en milagros, sino en sostener el bien incluso cuando nada lo sostiene desde fuera. Ese es el cimiento invisible de toda existencia virtuosa. Actuar sin reclamar recompensa, confiar sin exigir señales, permanecer firme sin buscar testigos. La serenidad y la fe, hermanadas, hacen del alma un templo discreto en medio del ruido del mundo. Y desde ese silencio brota una fuerza antigua, la de quien ya no pide que la realidad cambie, porque ha aprendido a amarla tal como es. El espíritu sereno no se fabrica con teorías, sino con presencia constante ante el propio juicio. No necesita templos, porque él mismo se convierte en uno. Cada pensamiento justo es oración. Cada silencio prudente es liturgia. En esa interioridad atenta, la mente se reconcilia con su materia y la vida recobra su proporción. Ningún acontecimiento es demasiado grande ni demasiado pequeño. Todo cabe en el mismo gesto de aceptación. Así la existencia entera se convierte en ejercicio de equilibrio entre lo que se da y lo que se elige. Ese equilibrio se extiende más allá del yo, alcanzando la comunidad humana. Para el estoico, servir al bien común no es un deber impuesto, sino la expresión natural de la razón compartida. Comprende que forma parte de una ciudad invisible donde cada acción recta fortalece el tejido del mundo. Al actuar con justicia, no se aísla, participa del orden universal. En ese servicio, la serenidad se multiplica, porque deja de ser un refugio privado y se convierte en un principio que sostiene la convivencia. La paz individual se refleja así en la armonía colectiva. Cuando esa armonía colectiva se sostiene en el tiempo, la humanidad se aproxima al ideal estoico de la cosmópolis. Una comunidad regida no por la fuerza, sino por el entendimiento. La serenidad individual se convierte entonces en acto político en el sentido más noble: contribuir al orden racional del todo. No hace falta discurso ni bandera. Basta la coherencia de un ciudadano del cosmos que responde al caos con ecuanimidad. Así, el rumor de la virtud silenciosa desequilibra el ruido de la injusticia sin necesidad de lucha. Y cuando nada queda por probar ni demostrar, solo permanece la quietud final, ese estado en que mente y mundo dejan de negociar y simplemente coinciden. Es la culminación de una vida gobernada por la razón y templada por la virtud. No hay promesas, solo presencia. No hay futuro que temer, solo el instante exacto donde el bien se realiza. Allí la fe ya no se apoya en palabras, sino en una certeza muda. Todo está en su lugar. Y en esa certeza, el alma encuentra no la recompensa, sino la perfección de su serenidad estoica. En el fondo, todo el trayecto estoico podría resumirse en una sola lección: aprender a ser causa de uno mismo. Cada pensamiento gobernado, cada pasión comprendida, cada gesto recto, son pasos hacia esa autonomía del alma que ya no necesita muletas externas. Vivir así es devolver la dignidad a la existencia, porque nada que dependa del azar puede definirte. El sabio no es invulnerable, es íntegro. Puede sangrar, puede llorar, pero jamás se entrega al abandono del sentido. En su silencio late una certeza que no pide testigos. Y así termina el viaje, no como cierre, sino como reconciliación. La serenidad estoica que sostiene la fe no es promesa de placidez, sino arte de habitar plenamente lo que es. El mundo seguirá siendo incierto, pero tú
Ya no lo serás. El destino seguirá imponiendo formas, pero el alma libre seguirá eligiendo su modo. Nada falta, nada sobra. Solo queda la claridad de un espíritu que ha dejado de mendigar certezas y ha elegido finalmente vivir conforme al Logos, en paz con la realidad y fiel al bien que lo origina. La serenidad estoica que sostiene la fe culmina en ese instante de conciencia total, donde nada necesita justificarse. La mente ya no pregunta, contempla. Ha comprendido que todo lo que sucede es oportunidad para obrar bien, y que el bien, aunque pequeño, siempre basta. Vivir se vuelve un acto de reverencia, cada respiración un consentimiento al orden del cosmos, cada decisión justa, una semilla del sentido que nunca muere. En esa plenitud discreta, la fe y la razón ya no dialogan, son una sola voz que dice al unísono, con calma inquebrantable, todo está en su lugar. Gracias por llegar hasta el final de este viaje interior. Si tus pensamientos han resonado con esta calma poderosa, demuestra que perteneces a los que buscan la grandeza del alma. Escribe en los comentarios, nada externo domina mi paz. Que tu serenidad no sea refugio, sino testimonio. Que el mundo vea en tu silencio la fe que no necesita milagros para creer. Porque quien domina su mente, domina el destino entero.